Халон баргъӕвст чындзыл. Музыкӕ цӕуылнӕ ахуыр кӕныс? Людмила Валерьевна, ныууадз ма мӕ дӕ цъӕйдонӕй. Фӕлтау ма бавдӕлӕм ӕмӕ, зӕгъӕм, Джо Кокеры уацмыстӕй исты сахуыр кӕнӕм. Ахӕм Джо Кокер дӕ фӕуыдзӕн ӕмӕ диссаг. Мӕнӕ ма уал нӕхи музыкӕ сахуыр кӕ. Уый куы фӕуа, уӕд Фыййаджы былы клубы Джо Кокер нӕ, фӕлӕ Рамштайны музыкӕ дӕр цӕгъддзынӕ. Мӕ цы хъыгдары, Фыййаджы былы клубы Рамштайны музыкӕ дӕр сфидаудзӕн. Мӕнӕ мӕм зал ӕмбырд кӕнын куы райдайа. Уый дын мӕхи цӕстӕй куы фенин, ӕз дын дӕлӕфӕндыр мӕхӕдӕг балхӕндзынӕн. Емӕ уӕдӕ дӕ ныхасӕн хицау куыд разындзынӕ, уый дӕр уындзыстӕм. Уӕдӕ абон дзурдзыстӕм, Ирыстоны культурӕйы хӕдзӕрттӕ куыд кусынц, стӕй кӕмӕн кусынц, уыдон сӕм куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Уыцы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй не студимӕ фӕдзырдтам районты минӕвӕрттӕм. Бӕлвырддӕр та Ӕрӕфы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Зехъеты Хетӕгмӕ ӕмӕ Цыколайы адӕмон инструментты оркестры аивадон разамонӕг Дзоблаты Анатолимӕ. Культурон цард, дам, ӕппӕтӕй тынгдӕр кӕм ӕхсиды, уыдонӕй иу у Ӕрӕфы район. Ӕмӕ ныртӕккӕ мах уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Зехъеты Хетӕг, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, Ӕрӕфы районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг, каст фӕци Краснодары культурӕйы институт ӕмӕ Тбилисийы театралон институт. Райста актеры ӕмӕ режиссеры дӕсныйӕдтӕ. Куыста фӕсивӕдон театр Амыраны режиссерӕй ӕмӕ артистӕй, стӕй та театр Сабийы сӕйраг режиссерӕй. Уыд Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат. Ӕрӕфы районы администрацийы кусы 2016 азӕй нырмӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цыфӕнды зын уавӕры дӕр хъӕуы фӕллой кӕнын ӕмӕ куыст фӕхуыздӕр кӕныныл архайын. Стыр амондыл нымайы, йӕ алфамблай хорз специалисттӕ кӕй ис, уый. Дзоблаты Анатолий, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, Ӕрӕфы районы адӕмон инструментты оркестр Дигори зӕлты аивадон разамонӕг. Райгуырд Цыколайы. Фыццаг хатт сценӕмӕ рацыд цыппараздзыдӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм курдиаты цӕхӕр йӕ фыдӕй фӕхӕццӕ. Ӕфсады службӕгӕнгӕйӕ уыд дард скӕсӕны Сырх тырысахӕссӕг ӕфсӕддон зылды оркестры дирижер. Уӕдӕй абонмӕ кӕны сфӕлдыстадон куыст. У композитор, цӕгъды бирӕ музыкалон инструменттыл. Цыфӕнды рӕстӕг дӕр йе стырдӕр тырнындзинад вӕййы аивадӕн лӕггад кӕнын. Уыимӕ баст сты йӕ бӕллицтӕ дӕр. Царды ахсджиагдӕрыл нымайы фӕсивӕды культурӕмӕ ӕмхиц кӕнын ӕмӕ сӕм патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕнын. Йемӕ афтӕмӕй нӕ зынаргъ уазджытӕ уӕ изӕр хорз. Тынг ӕхсызгон ну, кӕй нӕм ӕрбамбӕлдыстут, уый. Ӕппӕты фыццаг уал цалынмӕ нӕ ныхасмӕ бӕлвырддӕр нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ алчидӕр сымахӕй хъуамӕ равзара мӕнӕ ацы сасиртӕ иу, уый у нӕ программӕйы ӕгъдау. Иу мӕм худгӕйӕ кӕсы, зоны, цы фӕрсынӕн уый та бафси. Райдайӕм дӕуӕй, Хетӕг, кӕцы сасир ӕвзарыс? Мӕнӕ гыццыл чи у. Хетӕг равзӕрста гыццыл сасир. Цӕмӕн? Мӕ зӕрдӕмӕ хабар дӕр цӕуы. Хорз. Анатолий, ды та? Мӕ мӕнӕ Дынджыр, дынджыр сасир. Адих сӕ кодтой. Цыдӕр зын мын уыдзӕни мӕнӕн ныр хатдзӕгтӕ скӕнын, уымӕн ӕмӕ Хетӕг цы сасир равзӕрста, уым лыстӕг луардзӕни. Абон мӕнмӕ гӕсгӕ цыма Анатолий ӕргомдӕрӕй ныхас кӕнынмӕ цӕттӕ у, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры. Иугӕр ацы сасир равзӕрста, уӕд. Нӕ рауагъды темӕ йын культурӕйы хӕдзӕртты куыст хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам. Хӕрзрӕджы Уӕрӕсейы культурӕйы министр Владимир Мединский афтӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, национ проект культурӕйыл архайгӕйӕ культурон ардзӕстытӕм адӕм ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр кӕм цӕуынц, уыцы регионтӕ сты авдмӕ цы ранымадта. Ирыдоны хсӕн уыди Цӕгат Ирыстон дӕр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, Иросы субъекттӕй ӕвзӕр кӕй, бынтон хорз кӕй нӕ архайынц, уый тыххӕй гӕнӕнимӕ дзы субсидитӕй дӕр сӕ фӕхицӕн кӕндзыстӕм. Ахӕм фарст мӕм ис сымахмӕ. Национ проекттӕн иу цы дыууӕ сӕйрагдӕр хъуыддаджы сты, цӕмӕй адӕм культурон ардзӕстытӕм куыд цӕуынц, йодоны нымӕц фӕуа 15% фылдӕр. 2024 азмӕ. Стӕй 5% фылдӕр та цӕмӕй хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр пайда кӕной нымӕцон ресурстӕ, кӕй хонынц еудонӕй. Ӕмӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм, уыцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бахаста Цӕгат Ирыстоны дӕр йӕ уыцы авд регионмӕ, ома аутсайдертӕ чи сты, уыцы регионтӕм. Хетӕг, ды куыд РФ-ы районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг, афтӕ куыд дӕм кӕсы, уыцы хатдзӕг раст конд ӕрцыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ, еугурон уотӕ дӕр нӕй, уой туххӕн ӕма мӕнӕ енӕн фӕстаг цалдӕр анзи. Культурӕмӕ цӕхуӕн здӕхт ӕрцудӕй государствӕрдӕгӕй дӕр, республикӕрдӕгӕй дӕр, уой. Нӕхе цӕстӕбӕл иннӕн ку райсӕн Ирафский район. Е вот уоми ес 19 клубной учреждений. Ма сельский-та ӕрдӕкаудта сельский, сельский дом культуры-та. Ма мӕнӕ фӕстаг ӕртӕ-цуппар анземи государственной программе ке хонӕн, е уонӕбӕл Ирафский райони куст цӕуй хъӕбӕр лӕмбунӕгӕй. Лескени дом культура уже эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцудӕй, косуй уже. Чколай РДК мӕнӕ хенур уже фӕуунтӕбӕл ӕй ремонтмӕ Хуцауи кундӕуагъдӕй мӕнӕ нӕуӕг анзмӕ создавать кӕндзӕнцӕ ма сӕ райдайджан косун капитальный ремонти фӕсте. Сурхтигория клуб завершающий этапи е дӕр мӕнӕ хенур фӕуунтӕбӕл ӕй, е дӕр гъӕуама нӕуӕг анзмӕ уже рӕвдзӕуа. Ӕхсӕри-сӕри Хуцауи кундӕуагъд мӕнӕ 10 декабрь уодзӕй открытие типовой нӕуӕг дом культуры скодтонцӕ не халдӕй сӕ клубщикаттӕ ераги ма на дом культуры базироваться кодта школа нур ба конд ӕрцудӕй уоми да программӕбӕл. Мӕнӕ оснащение дзӕй ке фӕххонун, еу одежда сценӕй райдайа ма мӕнӕ инструменттӕй, музыкальный инструменттӕй, дарӕсӕй, кафӕгӕй, кафгути дарӕстӕ гъӕунцӕ, доолӕй зӕгъӕ, иннӕ инструменттӕ. Еуони дӕр сабургай агъаз нин кӕнунцӕ. Хетӕг кӕддӕриддӕр-иу афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам-иу мӕнӕ культурӕмӕ культурӕйы къабазмӕ ӕрхаудис ӕхцайӕ ӕрмӕстдӕр уый ӕмӕ иннӕтыл кӕй нӕ байуӕрстой. Ома мӕнӕ ма цыдӕртӕ кӕмдӕр паддзахады вӕрӕнтӕ аззадис ӕмӕ уый та ӕмӕ нӕ культурӕйы фӕуӕд, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ уыцы хъуыддагӕй цух стӕм. Еуотӕ нӕ, мӕ бон зӕгъунӕй ачи бон, нур иннӕ районти дӕр. Та мӕнӕ кӕбӕл дзурдтан, кӕчи кустӕбӕл дзурдтан, кустгонд ка цӕуй, айдагъ Ирафский райони конд нӕ цӕуй, фал не гас республики дӕр. Мӕнӕ мӕ фӕууй ӕмбурдтӕ дӕр, та кӕрӕдземӕ дӕр цӕуӕн концерттӕ дӕр ласӕн еу район махмӕ, мах иннӕ районтӕмӕ. Ма инӕн кӕсӕн мах дӕр ма куд цӕуй сфере культурӕбӕл дзорӕн мах ачи бон ма культури конд конд цӕуй мӕнӕ нуртӕккӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕгитӕ уойбӕрц конд нӕ цудӕй берӕ хабар берӕ нур ба хабар хуарз хуарз цӕуй гъуддаг хуарз цӕуй. Анатолий, вот дӕумӕ ахӕм фарст. Ды дӕ национ инструментты оркестры аивадон разамонӕг. Зӕгъ-ма, концерттӕ дзырдӕн зӕгъӕм афӕдзы рдӕгмӕ кӕнӕ та мӕй цал хатты саразут, стӕй сӕ кӕмӕн равдисут? Адтан Уӕрӕсей дӕр ача хъӕбӕр берӕ рауӕнти адтан. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр оркестр? Ӕрмӕстдӕр нӕ оркестр адтӕй Ростови адтан, уоми фестиваль адтӕй. Адтан Новороссийски дӕр, Крыми дӕр адтан. Берӕ рауӕнти. Уый афӕдзмӕ ӕви? Мӕнӕ ача Стӕй фестивальтӕм ӕмӕ конкурстӕм ӕнӕцӕугӕ нӕ вӕййы. Иугӕр сымах уӕ курдиатон ӕрбарвыстой, бацархайут, зӕгъгӕ, кӕнӕ та сымах фӕзӕгъут, мах фӕнды архайын, уый уым цӕуын хъӕуы. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм республикӕйы, уӕхи районы. Цал хатты уыдыстут афӕдзмӕ, кӕцы клубы радтат уӕ концерттӕм, иу хъӕуӕй хъӕумӕ? Махмӕ уотӕ, махмӕ уотӕ. Ма дууӕ анзей разӕй мӕнӕ нӕ республики сӕргълӕууӕг ка е равардта уӕхӕн указани, ма цӕмӕй районтӕ кӕрӕдземӕ цӕуонцӕ ма концерттӕ дӕттонцӕ айдагъ районтӕ нӕ. Махмӕ уӕхӕнмӕ нӕ адтӕй ма нӕ сельские поселения ке хонӕн гъӕутӕ, уомӕ мӕнӕ айдагъ айдагъ ку фӕууй ести праздник, уӕд нӕ, фал ӕнӕуойдӕн ма запланированный махмӕ ечи куст ка е. Хъӕумӕ ныццыдыстут, зӕгъӕм, Толдзгунмӕ ныццыдыстут. Залӕн йӕ цал проценты вӕййы дзаг? Ну, еу Алы хатт хуызӕн. Алы хатт хуызӕн. Фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕмбис нымадӕй. Ну, около 80 процентов. В основном еу концертти хӕццӕ, удта айдагъ мах нӕ. Мах ма гъӕутӕмӕ ма цӕунцӕ, мӕнӕ ке загътан, уотӕ ай мӕнӕ городте профессиональный коллективтӕ е. Оркестртӕ, Осинский театр, Русский театр, етӕ дӕр еуонӕн дӕр график кондӕй. Ӕцӕгӕйдӕр уӕхӕн рӕстӕгӕй ма мӕнӕ раздӕрти куд адтӕй, уотӕ нӕбал ӕй. Адӕн дӕр молодежь дӕр терять кӕнгӕ цӕунцӕ интерес искусствомӕ дӕр е ба мӕнӕ. Телевизортӕ, интернеттӕ, ӕндӕртӕ алчидӕр семӕ. Ӕвӕджи уомӕ гӕсгӕ дӕр е дӕр ӕй фактортӕ. Нур ӕй изучат кӕнун гъӕуй, нур мах, махӕн нӕ кусти ӕй. Мах нур архайӕн уобӕл, сагъӕс кӕнун уобӕл, нӕ, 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 нӕ тухст ма нӕ хъиамӕт уобӕл ӕнцӕ, цӕмӕй еумӕнкъӕй мӕнӕ скъоладзаутӕ сӕхе уомӕн ба гӕнӕн нечи уӕхӕн рӕстӕгӕй нуртӕккӕ интернети рӕстӕг, фал уӕддӕр еумӕнкъӕй ахурадӕ рӕстӕгӕй еумӕнкъӕй интернетӕй сӕ еумӕнкъӕй куд ратонӕн ма кафун ка по интересам кафун ка зонуй, зарун ка зонуй, инструменттӕбӕл есте гъуддӕгтӕ, айвади есте ка еунӕмӕ сӕ не ргомӕй махӕн на идея еубал хъиамӕт кӕнӕн ма цӕмӕй еумӕнкъӕй се ргон ӕрбахатӕн. Хестӕр фӕлтӕрӕн бабӕй кустӕй уӕгъдӕ ку ахеуӕд. Может, ну, цӕунцӕ беретӕ театральный кружоктӕмӕ дӕр. Мӕнӕн ӕма нур дууӕ анзы, фӕстаг дууӕ анземи райгонӕй танцевальный коллектив хестӕртӕй фольклорный. Ма уордӕмӕ дӕр цӕунцӕ, мӕнӕ косун гъӕуй. Куд бакосӕн, куд бакосӕн, махӕй берӕ зависит кӕнуй. Нуртӕккӕ зависит кӕнуй специалисттӕй. Гъӕути дӕр, горӕти дӕр гъӕуй хуарз, хуарз специалисттӕ. Мӕнӕ уотӕ куд зӕгъӕн, мах клубтӕмӕ неке цӕуй зритель чи нӕ фӕууй, е раст хабар нӕй. Раст хабар нӕй. Мӕнӕ нӕ республики дӕр зонунцӕ, мах хъӕбӕр ахед принимат практически еунӕг фестиваль дӕр, еунӕг конкурстӕ республики нӕййе, мах кӕми нӕ принимат кӕнӕн активный участие уӕхӕн. Уомӕй рахезгӕй ба Уӕрӕсей дӕр. Январь чанзат практически Ирафский райони еунӕг коллектив дӕр уӕхӕн коллектив нӕййе, ма сӕ ескумӕ нӕ фӕлластан Уӕрӕсемӕ. Зонетӕй ачанз театри анзадтӕй, ма уомӕ гӕсгӕ нӕмӕ ивӕрд ӕрцудӕй спектакль «Берӕгътӕ ка хуннуй». Ма ечи спектакли хӕццӕ Северный федеральный округ, ма Южный федеральный округ театр, народный театр ниййахӕста фиццаг бунат. Ма на финальной часть бацудӕй Москвы дууӕ сцене был. Московский художественный театр, ма театр современной пьесы сцена был. Сӕ хъус адӕм аивадмӕ дарынц, фӕлӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын зонч, ёсы аиваддзинады мидӕг гыццыл ирондзинад сӕфы. Ирондзинад дзы фаг нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Адӕм мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, современный аивадмӕ сӕ хъус тынгдӕр дарынц. Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, стӕй кафынмӕ цӕуынц фылдӕр адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Фыццаджыдӕр та кӕдӕм нӕ цӕуынц, уым та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хуыздӕр архайд хъуаг у. Бакусын хъӕуы иуыл ӕмӕ мӕнӕ хъӕуты зӕгъӕм нӕ, хъӕутӕм аласын концерттӕ, мӕнӕ культурӕйы мидӕг чи архайы, ирон аивады мидӕг, ахӕм концерттӕ хъӕуы фылдӕр кӕнын, цӕмӕй кӕстӕртӕ кӕсой мӕ тырной. Адӕймаг йӕ райгуырд бон ирынмӕ хъуамӕ архайа ууыл ӕмӕ цӕмӕй йӕ фӕстӕ цыдӕр фӕд ныууадза, хорз фӕд, цӕмӕй дӕ кӕстӕртӕ дӕнцӕг исой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ёй тынг Ермӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕн Басажат Юрий, Уататы Бимболат, нӕ, мӕнӕ ёсы сгуыхт адӕм, уыдон мӕ удывӕццӕн арв вӕрд сты, арв. Ӕмӕ ахӕм адӕм хъуамӕ фылдӕр уа республикӕйы. Ирон театры спектаклы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Нӕхи библиотекӕйы алы бон дӕр махмӕ ам цыдӕр диссӕгтӕ цӕуы. Ӕмӕ дзы иу дӕр никуы ауагътон. Нӕ ӕвдӕлы. Фӕстаг хатт уыдта дыууӕ азы размӕ уырыссаг театралон спектакль. Ирон театры вӕййын, ну, нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ арӕх фӕцӕуын. Филармони тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Фыццаг хатт нӕ дӕн. Сывӕллӕтты дӕр ракӕнын, райдайӕнты сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди, фӕлӕ ныр тынг эдӕй хъусынц. Ер сымах уыдон дӕр стут нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусджытӕ. Раст загътон, нӕ? Ером Анатолийы хуызӕн специалисттӕ бирӕ районы? Анатолий хуызӕн специалисттӕ районы, фал, может, республики дӕр берӕ нӕййе. Махӕн повести скодта, ауӕхӕн адӕймаг нӕмӕ ке е. Мӕ кӕй нӕ уагътат, никуыдӕм? Фӕлӕуу-ма, кӕдӕм ацы ран бӕлвырддӕр, кӕдӕм цӕуинаг уыдтӕ, Анатолий? Некуы Иу къахымӕ цы хъавыдтӕн, нӕ цӕуы, нӕ цӕуы. Райдай. Адӕймаг цӕуинаг куы ауд рандӕуыди. Толики хуызӕн специалисттӕ берӕ нӕ еуй тухӕн ӕма Толикӕн айдагъ специалист хуарз фӕууй, фал ма уарзгӕ дӕр фӕккӕнуй чи гъуддаг, фал Хуцауӕй ма лавари амон ба Хуцауи устур лавар. Именно дӕр мӕнӕ музыки гъуддаги, оркестртӕ чи хӕццӕ косуни гъуддаги. Ма уомӕ гӕсгӕ ба оркестр нур цалдӕр анзи мӕнӕ нӕ республики дӕр ниййахӕссуй фестивальти конкурстӕ ку уӕд фиццаг бунат. Удта мӕнӕ нур Уӕрӕсей адтӕй всесоюзный, всесоюзный смотр фестиваль на Ростове. Ирахам адӕмон инструмент оркестр районты стӕм хатт сӕмбӕлдзынӕ. Ӕз арӕх нӕ фехъусын мӕ кӕцыдӕр районы ис. Хъуыды дӕр ӕй нӕ кӕнын ӕмӕ искӕцы районы ис ахӕм. Ма тынг дис бакодтам, Юрӕимӕ уыцы хъуыддаг дӕр ма бӕлвырддӕр куы базыдтам, уӕд зӕгъ-ма, Анатолий, цӕмӕ дӕ бафӕндыди Ӕрӕфы районы уыцы хъуыддаг райтынг кӕнын, стӕй цыма музыкант фӕбӕлы уӕрӕхдӕр аудиторимӕ, стырдӕр сценӕмӕ, ау, куыннӕ дӕ бафӕндыди Ӕрӕфы районӕй дарддӕр акъахдзӕф кӕнын? Кӕми райгурдтӕн, мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ кӕми исгъомбӕл кодтонцӕ, мӕн ма емӕнӕн хъӕбӕр хӕдзарӕй мӕхе гъӕубӕстӕ. Ма фӕндуй мӕ мӕхе гъӕубӕсти уӕхӕн хабӕрттӕ куд цӕуа, уотӕ. Сувӕллӕнттӕ ес ке ахур кӕнӕн, уӕхӕнттӕ дӕр ес. Дала фӕндурбӕл дӕр, сааронбӕл дӕр. Алли инструменттӕй. Ну, ке фӕффӕндуй цӕбӕл уой ӕрбацӕунцӕ ма гитара там, алли инструменттӕбӕл дӕр. Айдагъ Чиколай нӕййе, фал иннӕ алчи медӕг дӕр мӕнӕ хенур зӕгъдзӕн Лескени хъӕбӕр дзӕбӕх адӕймаг ӕрӕги уже цалдӕр анзи косуй Даукути Вадим зӕгъгӕ. Уӕхӕн сувӕллӕнттӕй ма ес, ма уонӕбдӕл афӕндурбӕл син амонуй. Ма мӕ зӕрдӕ хеутӕ игъӕлдзӕг кӕнуй ечи гъуддагбӕл. Ку фӕгъгъӕуй, ӕрбамӕ дзоруй Толик, ӕрбауайӕ фӕмӕмӕксӕ ма нӕзийнадӕй дӕр фӕццӕуӕн, фӕймӕ кӕсӕн, еуӕхӕн специалисттӕ фулдӕр нумӕ ку айдӕ бӕргӕ Ма дӕ кусты пӕтӕй тынгдӕр дӕ зӕрдӕ цӕмӕй райы? Арф ныуулӕфыд. Бынтон хорз нӕ райы, тынг нӕ райы. Нӕ, цӕмӕннӕ? Сывӕллон куыд тӕссындӕр уа, хе уомӕй райы мӕ зӕрдӕ ести результаттӕ достигнут куы да ученик, уӕлӕмӕ сӕрмӕ куы схезуй, ма кӕсӕ ма Качешема идема телевизорма, ага, еба молочник, Анатолий, ӕз гыццыл Людӕйы фарст иу чысыл фендӕрхуызон кӕндзынӕн, стӕй сымахӕн дӕр сусӕггаг нӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕ культурӕйы чи кусы, уыдоныл азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, афтӕ зӕгъӕм. Ӕрыгон фӕлтӕр уыйас сӕ хъус нал здахынц. Ӕмӕ иу кӕддӕр, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ уӕ фӕлтӕрддзинад кӕмӕн адӕттат, уыдоны куы нал уа, нӕ фӕлӕ куы нӕ сӕ бахъӕуа, куы нӕ сӕ бафӕнда, уӕ фӕндагыл ацӕуын. Уотӕ некӕд уодзӕнӕй, уой туххӕн ӕма Адӕймаг гъӕуама хеуомӕ бӕлла царди медӕги ма сувӕллон хенур сувӕллон дӕмӕ ӕрбацудӕй ма дин зӕгъуй, исмӕ ахур кӕнай дӕлӕ фӕндурбӕл. Ма гъӕуама кӕсис сувӕллонмӕ, ма дӕхуӕдӕг гъӕуама райсай ечи инструмент ма райын цӕгъдӕй базардӕн фӕццӕуа. Удта ин ечи сувӕллон гъӕуама фиццагидӕр мах гъуддаг цӕй медӕги вот ӕгъдаума кадӕбӕл гъӕуама амонай ечи бӕдолӕ. Уой фӕсте ба цӕбӕл фӕндуй исахур кӕнун, уой ин амонай. Ма ӕз аразӕн дӕн дӕу хӕццӕ. Да, ма афтӕ нӕ зӕгъын, немӕ кӕнӕ разы, кӕнӕ ма сразы уай, зӕгъгӕ. Куыд у хабар? Хуыцауӕн бахезӕд йӕ Ӕз дӕр афтӕ зӕгъын, ӕз дӕр афтӕ зӕгъын. Анатолий ӕмӕ Хетӕг, махӕн нӕ телекомпанийы уыди ахӕм стыр уӕрӕх проекттӕ азармӕ ӕмӕ фӕндырмӕ. Куы зылдысты нӕ кусджытӕ районтыл, уӕд ӕз бӕрӕг кодтой иу ахӕм хъуыддаг. Сывӕллон рацыди сценӕмӕ ӕмӕ йын загътой ацагъдисты. Ӕмӕ-иу ацагъта национ цавӕрдӕр уацмыс. Ерын-иу куы загътой, дӕхи цы фӕнды, ӕндӕр исты ма ацӕгъд ӕндӕр адӕмыхӕттытӕй, классикон уацмыстӕй, уӕд-иу сывӕллӕттӕ ныссыкк сты, ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ хистӕртӕ, фӕсивӕд дӕр. Медуза дӕр дзы нӕ уыди? Куыд? Медуза дӕр нӕ цагътой. Медузайы фӕстӕ цагътой, фӕлӕ-иу ома ӕндӕр сӕ бон ацӕгъдын ницы уыди. Кӕдмӕ суыдаид, куы ахуыр кодтаиккой, уӕд ӕнӕмӕнгӕй суыдаид сӕ бон ацӕгъдын, фӕлӕ мах цы хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, культурӕйы хӕдзӕртты ӕмӕ цы къордтӕм цӕуынц, уым сӕ фылдӕры, се ппӕт кой нӕ кӕнын, фӕлӕ сӕ фылдӕры ахуыр кӕнынц ӕрмӕстдӕр мӕнӕ национ цӕгъдтытӕ кӕнын. Зӕгъут-ма, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ерусы культурӕйы ардзӕстыты хайӕдты, районты, хъӕуты сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц мӕнӕ къуындӕг зонындзинӕдтӕ кӕм дӕттынц, ахӕм хабӕрттыл? Ӕви сын сӕ зонындзинӕдтӕ гӕнӕнимӕ кӕд Ӕрӕфы район фыццаг у культурӕйы хъуыддаг парахат кӕныл, уӕд сын дунейы уацмысты дӕр, композиторты, музыкалон уацмысты дӕр амонут ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕнут уыимӕ? Е цӕй медӕги уой ӕз зӕгъдзӕнӕн. Е уой медӕги ма ахургӕнӕг раст кӕнуй. Амонуй нӕхе цӕгъдтитӕ ин амонуй, уой туххӕн ӕма фиццагидӕр адӕймаг мах Иристони адӕнӕн, ма фиццагидӕр нӕхе культурӕ гъӕуама амонӕн ичи бӕдӕлттӕн. Мӕнӕ ке ке зӕгъис, уӕдӕ уруссаг цӕгъдтитӕ ес, амонунцӕ ӕндӕр ести. Мӕнӕн мӕнӕн неке амудта ечи. Цӕгъдтитӕ дӕр неке мӕхе мӕхе фӕндадтӕй. Ма дӕ хуызӕн курдиатджын, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр нӕ вӕййынц сывӕллӕттӕ дӕр. Кӕмӕн кӕйдӕр дзы фӕцалх кӕнын фӕхъӕуы, фӕамонын, цӕмӕй йӕ зондахаст гыццыл парахатдӕр хъуыды кӕнын ахуыр уа. Уыцы хъуыддаг сымахмӕ куыд ӕвӕрд у? Махмӕ сывӕллӕттӕ фӕфӕндуй ӕндӕр цӕгъдтитӕ дӕр ракӕнун, ма зынбайамонӕн ма тасинчи кӕнун. Зӕгъӕм, цавӕр уацмыстӕ цӕгъдынц уӕ сывӕллӕттӕ, национ чи нӕ хауы, ахӕм уацмыстӕй? Ну, куыд фӕцӕгъунцӕ эстрадный зартӕй ечи аташин фӕцӕгъуй хауай мӕнӕ ба куд цӕгъдгӕй байамонӕ ма тайнчи фӕккӕнӕ. Мӕнӕ бӕрӕгбон дӕр бирӕ нал хъӕуы ног азтӕ йедтӕм. Ӕмӕ зӕгъӕм, куы фӕсидӕм мах Ӕрӕфы районы оркестры сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын зӕгъӕм, ацӕгъдут нын национ чи нӕ хауы, фӕлӕ мӕнӕ зынгонд кӕнӕ уӕрӕсейаг, кӕнӕ иннӕ адӕмыхӕттыты уацмысты, уыдон ацӕгъддзысты. Оркестрӕй дын нӕ рацӕгъддзӕнцӕ. Оркестрӕй, фал еугӕйттӕй ба, уой ба оркестрӕй ба сӕ намонун ма уӕхӕн Анатолий же бамбӕрстон. Мӕнӕ фӕзын салчидам йӕхи гуылы бын фендзар, зӕгъгӕ. Людӕ уыцы гуыл скодта ӕмӕ йӕ быны ӕхсидӕвтӕй байдзаг кодта. Махӕн нӕ задача, махӕн нӕ задача енӕй ма мӕнӕ Есте ортӕ иностранный, да, вот фӕццӕунцӕ ечи солдат, цей солдата генерал Исукенов фӕндуй. Алле мах художественный самодеятельностян, мах адӕн профессионалтӕн ӕнцӕ. Махмӕ ӕрбацӕунцӕ адӕн свободный рӕстӕг кӕмӕн фӕууй, ма ке фӕндуй фӕндурбӕл исахур кӕнун дӕр, кафун исахур кӕнун дӕр, театри гъазун дӕр, героический плане зарун дӕр. Берӕ направленийтӕ нӕмӕ хабар берӕ направленийтӕ. Мӕхе нур мӕнӕ ке фӕххонӕн госуслуга в области культуры, зӕгъгӕ, мӕхеуони дӕттӕн. Уой хӕццӕ ба ахур кӕнӕн на, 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 на задачи ба ма ей ма сувӕллӕнттӕ ка ӕй, сувӕллӕнттӕ. Уона на не гъдӕуттӕ мӕнӕ хенур ку байгъосай, не гъдӕуттӕ мӕнӕ не хестӕр чи фӕткитӕ ниууагътонцӕ. Уонӕй ачи бон берӕ гъуддӕгтӕ мӕнкъӕй ӕндӕр хузти ниццӕнцӕ. Нӕ хестӕртӕ нин сӕ куд уагътонцӕ, уотӕ нӕ, фал мӕнкъӕй ӕндӕр хузти Хетӕг ма афтӕ нӕ зӕгъыс, афтӕ нӕ зӕгъыс, мах архайӕм, цӕмӕй адӕмы ргом фылдӕр раздахӕм. Ӕмӕ дзы ногдзинад бахатыр кӕ. Ӕмӕ ногдзинӕдтӕ куы нӕ хӕссат уӕ куыстмӕ, фӕлӕ мӕнӕ раздӕр куыд уыди заказтӕ ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, уӕ куыстмӕ ногдзинад куы нӕ хӕссат, уӕд уым ӕрыгон адӕймаг дӕр нӕ цӕудзӕн, фӕсивӕд. Цавӕрдӕр эксперименттӕ куы нӕ кӕнат, уӕд афтӕ уым нӕ кӕсы? Кӕнӕн, кӕнӕн, цӕмӕннӕ кӕнӕн мах эксперименттӕ дӕр кӕнӕн. Та, например, гъенур мӕнӕ нӕуӕгдзийнадӕй чи фӕззиндуй театралон искусстви дӕр, мӕнӕ музыкалон гъуддӕгти дӕр, кӕфтитӕ, ӕндӕртӕ. Уони, уони дӕр, естественно, мах сӕ уонӕбӕл дӕр архайӕн, зонӕн ӕй, рӕстӕги хӕццӕ ӕмкъах цӕун гъӕуй. Ӕндӕр ба рӕстӕги хӕццӕ ӕмкъах ку нӕ цӕуай, дисони бон нӕййе. Мӕнӕ нур загътан, мӕнӕ чи коллективтӕ, чи коллективтӕ, етӕ бӕрӕг ӕнцӕ. Фал мах фиццагидӕр райдайун гъӕуй, мӕнӕ фиццагидӕр нӕ сувӕллӕнттӕбӕл исахур кӕнун гъӕуй ирон ӕгъдаубӕл. На, ӕмӕ мах дӕр афтӕ нӕ зӕгъӕм, ма исахур фыццагдӕр национ, фыццаджыдӕр уый бындурӕвӕрӕг у. Уой рахезгӕй ба, например, алли хузи гъенур ку байгъосайтӕ репертуармӕ, гъенур ку бацӕуайтӕ, ӕрӕгенӕмӕ мӕнӕ къуӕрей рази нӕмӕ концерт адтӕй. Ӕрбацудан хъӕбӕр устур къуарӕй дууӕ сӕдемӕ участниктӕ садтӕй дууӕ сӕдей бӕрцӕ ка принимат кодта участие. Та садтӕй Иравский райони ӕртӕ театралон коллективи дӕр. Ма гъенур Куркасай, репертуар манат Куркасай, здесь ардӕмӕ мах раластан 160 лет Къостайӕн юбилей надтӕй. Ма гъенур Иры фарн дуккаг хатт цӕуй фестиваль республики ӕгас районтӕ принимат кӕнунцӕ участие. Мах дӕр мах район дӕр скодта ӕма уомӕ гӕсгӕ искодтан Къостай юбилеймӕ гӕсгӕ чисӕйрӕстӕй фулдӕр еуемӕ чистудӕй зардӕй дӕр стихотворение дзурдӕй дӕр ӕндӕр уони связать скодтан цӕйбӕрцӕбӕл гъӕстӕй уойбӕрцӕ Къостай туххӕй. Къостай туххӕй. Ӕндӕр ба ин репертуармӕ ку кӕсай, уӕд заргутӕ дӕр, руссаг зар дӕр, современный дӕр, алчидӕр, алчидӕр туххӕн ӕма, конечно, та нур наук технологитӕ наук технологитӕ уони дӕ кусти медӕги се пайда ку нӕ кӕнай ма уонӕй хӕццӕ уони хӕццӕ архайд ку нӕ кӕнай, сони бон. Мӕнӕ ног технологиты кой иугӕр скодтам, уӕд Мединскийы кой дӕр нӕ кодтам, мӕ уый дӕр афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, дам, ныртӕккӕ культурон къабазмӕ, культурӕйы къабазмӕ ногдзинӕдтӕ куы нӕ хӕссат ӕмӕ мӕнӕ интернет дӕр фӕуӕд, уый руаджы куы нӕ, уымӕй куы нӕ пайда кӕнат уӕ куысты, уӕд дзы уыцы культурӕйы кӕддӕр-кӕддӕр ницуал аззайдзӕн, зӕгъгӕ. Цы къахдзӕфтӕ акодтат, цӕмӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министры ныхӕстӕ хъуыддагӕй ӕвдыст ӕрцӕуой Ӕрӕфы районы, зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы? Раст зӕгъгӕй, ечи гъуддӕгтӕ, цифровой технологитӕн дӕр ке хонун, ечи гъуддӕгтӕ мах райони куст цӕбӕл цӕуй, программити ӕнцӕ. Нур гъӕуама райстайан нӕуӕг кинотеатр дӕр райстайан фондз миллиони аргъ ка кодта, ахӕм фал чидӕр гъуддӕгтӕ нӕ фӕррӕсмитӕй ма уомӕ гӕсгӕ. Нур ба госпрограммити Ӕма нал уыдзӕн уыцы кинотеатр ӕви нырма уал рӕстӕгмӕ Хуцауи кондӕуат мӕнӕ инсӕймаг анз кенӕ еума инсӕймаг анз Ирӕфи райони дӕр фӕззиндзӕй. Ирӕфи райони нуртӕккӕ кинотеатр нӕййе. Клубтӕ гъӕуи клубтӕ етӕ ремонтгонд цӕунцӕ, еугурӕйдӕр ку загътан. Ма кинотеатр нӕййе нуртӕккӕ. Мӕн интернет ка интернет. Ой, уымӕй естественно, уой хӕццӕ косӕн, уомӕн ӕнӕ уомӕй нуртӕккӕ ачи бон нӕййе еунӕг гъуддаг искӕнӕн дӕр. Нӕ кусти медӕги нӕ ӕхе гъӕуй мӕнӕ спектакль вӕрай, уоми дӕр, концертти дӕр, бухгалтерон куст кӕнай, любой гъуддаг кӕнай, дӕр нӕ гъӕуг кӕнай, нӕ уомӕй куст нӕййе. Фал мӕнӕ передовой технологитӕ ке хонӕн, етӕ ба Ерэфи райони нуртӕккӕ хъӕбӕр зӕгъӕн, мӕнӕ хъӕбӕр внедряться кӕнунцӕ кенӕ внедрядгонд ӕрцудӕнцӕ, уотӕ ба мӕ бон зӕгъун нӕма кустбасӕбӕл цӕуй. Мӕнмӕ гӕсгӕ фулдӕр цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр фулдӕр цӕуынц ас адӕм. Цыма арӕхдӕр цӕуын байдыдтой, афтӕ мын гъер ирон фӕндыры концерттӕ куы вӕййы. Адӕм, по-моему, къаддӕр райдыдтой цӕуын. Ӕхца дӕр сӕм нӕй. Стӕй сӕ зӕрдӕ нӕ райвӕццӕгӕн сӕ цардӕй. Адӕм уӕлдай ӕхца нал уырдӕм цӕуынмӕ. Билеттӕ зынаргъ сты. Нӕ библиотекӕмӕ тынг гыццыл адӕм цӕуы ныртӕккӕ. Адӕймаг хӕдзары куы бада, уӕд ницы фендзӕни. Телевизор что занимает? Фӕнды мӕ куы цӕуиккой, уый, уый бӕргӕ хорз у. Иу чысыл экспериментмӕ фӕнды скӕнын. Анатолий ды уыдзынӕ йӕ архайӕг. Мӕнӕ Юра чи у, уый ахуыр кӕны Джо Кокеры зарӕг цӕгъдыныл. Фӕлӕ мӕн та фӕнды, мӕнӕн ӕм дала фӕндыри, Юра йӕхи фӕндырыл мары, мӕйау цӕгъдын, фӕнды сахуыр кӕнын Джо Кокеры. Анатолий рӕсугъд асрам мӕ туг ныллӕууыди. Ай нырма ахуыр кӕны. Юра йын афтӕ загътон, цалынмӕ цъӕйдон сахуыр кӕнай, уӕдмӕ зон Джо Кокермӕ нӕма рахиздзыстӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Анатолий, ацагъд ма ды национ музыкӕмӕ чи нӕ хауы, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, популярон кӕй хонынц, та ӕппӕт адӕм кӕмӕ хъусынц, ахӕм уацмыстӕй. Ӕмӕ нын уӕд дзуапп ратдзӕн нӕ фарстӕн Рафы районы канд национ музыкӕйы нӕ, фӕлӕ сӕ зондахастмӕ сӕ сӕ хъуыдыкӕнынад тынг уӕрӕх кӕй у, йӕ уый нӕ бауырндзӕни. Табуафси, цы нын ацӕгъддзӕн уый ма? Ӕвзаргӕ ма кӕнтӕн. Уӕдӕ. Фӕлварӕн. Сасирӕйы луарӕн хъуыддӕгтӕ дӕр канд хӕсты нӕ. Ну, значит, инструмент кӕй сузарина инструменттӕй. Гӕнӕн ӕмӕ инструмент бынтон хорз раст арӕзт нӕ, уымӕн мӕ нӕхи телекомпанийы инструмент. Уыныс, уыныс, здухынмӕ фӕци, уайтагъддӕр ӕй ацахста. Ӕртӕккӕ гӕнӕн ис ӕмӕ Джексоны зарджытӕй дӕр ма истытӕ фехъусдзыстӕм. Отель Калифорния, фӕнды? Ага. Ӕмӕ? Отель Калифорния цӕхгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ран абдзых кӕнын дӕр ӕмбӕлы, фӕлӕ ӕз ын йӕ ныхӕстӕ мӕхимидӕг дзырдтон, фӕлӕ мӕ цыма сыгъдӕгӕй ницы рауайдзӕн, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ сдзырдта. Уымӕн мӕ мӕнӕ уыцы афтӕ уыдзӕни. Аха. Мӕ цӕуын хъӕудзӕни цы коламӕ ӕви ардӕм иу дӕхӕдӕг. Батасид иу дӕр, нӕ? Цы зӕгъын нӕ бон у, мӕнмӕ гӕсгӕ, Рафы районы Цыколайы. сывӕллӕттӕн, фӕсивӕдӕн сӕ хъул сах абадти, ахӕм ахуыргӕнӕг сын кӕй йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ ай дала фӕндырӕй ацагътай. Зӕгъ-ма, Анатоли, афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ иугӕр ацы национ инструментӕй ацагътай дунейы зындгонд чи у, ахӕм уацмыс, ома цыфӕнды ирон национ инструментӕй дӕр ис ацӕгъдӕн цыфӕнды дӕр. Уӕлдай се не, сойт хонама енор Нота тавдеттӕмӕ не сты, нӕ? Далама дӕр олама дӕр до ре ми фа соль си до. Ӕмӕ уӕд иннӕ рӕтты цӕуыннӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты дӕр алыхуызон цӕгъдтытӕ зонын? Куд храмӕй схаттӕн зонут цӕгъдунмӕ, куд сӕ ахуыр кӕнут? Ма цӕуыннӕ зонынц? Ма сӕ ахуыр кӕнун гъӕуы баба. Ахуыргӕнджыты сӕхи дӕр. Ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнын нӕ фӕнды ӕви сӕ ахуыр кӕнынмӕ ничи рвиты? Менталитет это. Ома уый цӕсты нӕ ахады, зӕгъӕм, мӕн Ирон мӕнӕ нӕхи инструменттӕ ма айдагъ требовал нӕхи цӕгъдтытӕ. Мӕнӕ куд загътай, мӕн фӕндурти декуаттӕй мӕнӕ ами ӕз ма гъуди кӕнун, мӕ зӕрдӕмӕ хабар фӕццудӕй. Уой туххӕн ӕма е фиццагидӕр развивать кӕнуй слух, сувӕллони слух дӕр. Гъӕуама сувӕллон хъӕбӕр раз гъуддаг адтӕй, гъӕуама айдагъ нӕхе цӕгъдтитӕ ма зона, нӕхе националон инструментӕ бо, фал алли цӕгъдтӕ гъӕуама О, алли цъӕхтӕ гъӕуама ракӕнӕ. Аллирдӕмӕ Уый уоми лӕгъуздзийнадӕй нечи ес. Нечи ес. Ир афтӕ зӕгъы Анатолий ӕмӕ, зӕгъгӕ, специалистты нӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Кӕддӕр Ес махмӕ ес, фӕндурдзӕгъдгутӕ дӕр ес, мӕнӕ дала фӕндурбол ка ес, участвовать кодтон. Ахур кӕнун нӕ фӕндуй, зӕгъгӕ, е дӕр раст нӕй. Может быть, орта раздӕр цӕун популярный адтӕй искусстви косӕг, театри косӕг, кеной ка сниматься кӕнуй, е кӕд уотӕ нӕбал, ӕддӕр уотӕ зӕгъун не гъезуй, что мӕнӕ нӕ фӕндуй нуртӕккӕ нури фӕсевӕди ба искусстви, культури куд косунцӕ, кенӕ куд ахур кӕнунцӕ. Ес хъӕбӕр берӕ фӕлтӕр способный сувӕллӕнттӕ. Ахуыргӕнджыты кой уал кӕнӕм нырма. Ахуыргӕнг ма йӕ зоны гӕсгӕ зоны. Карбака ес уӕхӕнттӕ. Ма ӕрбацӕунцӕ ма фӕккафуй, кенӕ фӕззаруй, цалинмӕ скъолай фӕууй. Удта скъола каст ку удта рандӕуй ахур кӕнунмӕ, кенӕ колледж искусствмӕ, кенӕ институт культурӕмӕ, кенӕ театральный ести училище, кенӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр хъӕбӕр берӕ. Берӕ цӕунцӕ. Ӕрбацӕунцӕ ма ӕнур мӕнӕ ачут фӕстаг дууӕ анземи махмӕ ӕрбацудӕй колледж ка фӕцӕй, уӕхӕнттӕ цуппар адӕймаги, цуппар молодой специалисти ма сӕ райстан, косунцӕ хъӕбӕр дзӕбӕх. Ӕрвитгӕ та цал акодтат? Ӕрветгӕ ба берӕ ракодтан. Уой туххӕн ӕма мӕнӕ айдагъ ачанз нӕмӕ ахур кӕнуй аст адӕймаги колледж искусств. Ма цы фӕстӕмӕ сӕ цӕуын нӕ фӕнды? Маша, нуртӕккӕ сагъӕс ку нӕ басагъӕс кӕнӕм, Маша ку не ргъуди кӕнӕм, цӕмӕй е айдагъ культури нӕй, фал алли сфери дӕр гъӕуай ка рацӕуй, е городмӕ ка цӕуй, кенӕ Москвамӕ ка рандӕуй, беретӕ нӕбал ӕрбаздӕхунцӕ фӕстӕмӕ. Мӕнӕ мах басагъӕс кӕнун гъӕуй уобӕл, мӕнӕ создать кӕнун гъӕуй уӕхӕн условитӕ гъӕуи медӕги, цӕмӕй молодой специалист ку фӕууа ахургонд, уӕд фӕстӕмӕ ӕ райгурӕн зӕнхӕмӕ кӕсӕ гъӕуай рацудӕй уордӕмӕ ӕрцӕуа ӕма ба цӕбӕл ба исахур кодтай зонунджийнӕдтӕ ӕ райони, ӕ гъӕуи медӕги культурӕ уа, искусство уа ӕви иннӕ гъуддӕгтӕ унцӕ, еуӕни цӕмӕй зонунджийнӕдтӕ амона, ахургӕнӕг уа. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнын хъӕуы паддзахады ӕмвӕзадыл. Ӕрмӕстдӕр районы уымӕн уый йӕ къухы нӕ бафтдзӕн. Е айдагъ Ӕмӕ мыййаг кӕд мӕнӕ фӕзынц мӕгуыры зӕрдӕ дам фынтӕй хъал, зӕгъгӕ, дзурӕм, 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 фӕлӕ йӕ зонут уӕхӕдӕг дӕр ме мбарут, уӕ къухы нӕ бафтдзӕн ӕмӕ ома афтӕ зӕгъын хъӕуы ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъӕм, афтӕ ма рауайӕт абон нӕ ныхас. Ес ма ам ма цӕуӕн гъуддаги. Ем гъӕуай ка рацӕуй, ем гъӕуай биччеу ку рацӕуй, кенӕ кизгӕ ку рацӕуй, уӕд мӕнӕ фӕцӕй ахургонд ма мӕнӕ ку рцӕуа гъӕумӕ косунмӕ, уӕд ин кӕми цӕра е устур важный гъуддаг ӕй. Ма син цӕрӕнбунӕттӕ ес. Ес кӕмӕн ӕ мадӕ ма ӕ фидӕ ӕхуӕдӕг дӕр уордиги рацудӕй ӕ райгурӕн хӕдзарӕ уоми. Косун ку райдайудта, нуртӕккӕ программитӕ земский докторӕй райдай чуавр программа нӕййе, ӕндӕр нӕййе государство кӕми агъаз кӕнуй, цӕмӕй молодой специалист ӕхецӕн хӕдзари гъуддаг дӕр бакӕна, бийнонти гъуддаг дӕр бакӕна. Е ба еугури сагъӕссагдӕр. Мо ба хецауад дӕр косунцӕ, программитӕ дӕр ес, мах дӕр ибӕл алкедӕр ӕ бунати косуй, цӕмӕй Молодой специалист ку фӕууа, дин кусти бунат искӕнӕн, цӕмӕй ӕрбаздӕха гъӕумӕ. Гъӕуӕн уогӕ дӕр не фал, гъӕуама ин ести отдельный статус уа. Гъӕуама ести дополнительно ма ести уӕхӕн гъуддӕгтӕ басагъӕс кӕнун, ма ӕргъуди кӕнун гъӕуй, цӕмӕй алли сфере дӕр на молодежь фӕстӕмӕ горӕти ма изӕрин фалӕ фӕстӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕстӕмӕ здӕха айдагъ уоми ке райгурдӕй ма мадӕ ма фидӕ уоми ке фал ма кусти дӕр ами старьеманкӕй естӕй фагӕ куд кӕна ӕндӕртӕ. Бынӕй уӕлӕмӕ ахӕм хабаргӕнджытӕ ис, цӕмӕй хъуыддаг размӕ фенкъуса. Ӕви ӕрмӕстдӕр мӕнӕ сӕхи мидӕг ныхӕстӕ? На, уобӕл, уобӕл еума хатт дӕр ма дзо, нури бол куд куст цӕуй, уотӕ бол мӕнӕ ӕз мӕхе кӕдӕй гъуди кӕнун, кӕдӕй искусстве, культуре линии был косун, уӕдӕй мӕнӕ хенур цхон внимание лӕвӕрд цӕуй хечи гъуддӕгтӕмӕ в комплексе. Еуӕхӕн ӕз нӕ гъуди кӕнун рӕстӕги фӕстаг рӕстӕгути. Уой туххӕн ӕма ӕнур куркасайтӕ, куркасайтӕ уӕд алли гъуддаг дӕр ремонт дӕр кӕнунцӕ, оснащат дӕр кӕнунцӕ, алчидӕр хуарзагъаз ма хуарзагъаз ку цӕуа. Мӕн ахӕм хабӕрттӕй дӕр. Алчидӕр, алчидӕр. Инструменттӕй райдайӕ ӕма занавесы уӕнгӕ ӕййивтитӕ цӕунцӕ. Адӕм уым сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц сӕ цавӕрдӕр курдиӕттимӕ, фӕндонтимӕ. Мӕнӕ ма кӕнӕ ацы уацмыс сӕвӕрут спектакль сценӕйы, кӕнӕ та нын иуӕй фехъусын кӕнут. Вӕййы уӕм ахӕм цаутӕ? Фӕууй, аллихуз дӕр фӕууй. Допустим, мӕнӕ спектакль ку февӕрӕн, уотӕ ба не рбацӕунцӕ ӕма гьӕуай мӕн аци спектакль ниввӕретӕ. Жанр ма фӕццӕгъунцӕ. О, мождӕр уый кой кӕн, жанрӕй. Да, да, фӕццӕгъунцӕ, фӕццӕгъунцӕ уотӕ. Еу ходӕг спектакль ниввӕрайтӕ кенӕ ба гьӕуай есте трагедия, есте Трагедитӕ дӕр сӕ бахъӕуы? Бахъӕуы, еу хатт трагеди дӕр, кӕугӕ дӕр хабар фӕккӕун спектакльтӕ. Иу хатт трагеди бахъуыди ныхӕттӕ комедитӕ. Ма сӕ фылдӕр цы цы хъӕуы? Цы агуры ныртӕккӕ аивадуарзӕг? Йӕ зӕрдӕ цы агуры? Цавӕр жанр, цавӕр Сӕ зӕрдӕмӕ раст зӕгъгӕй, ӕнцон сагъӕс кӕнун кӕбӕл нӕ гъӕуй ма ходун кӕми гъӕуй, уӕхӕнттӕ сӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр цӕунцӕ, к сожалению, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма афтӕ нӕ рауайдзӕни Хетӕг, зӕгъӕм, ӕмӕ сӕ фӕнды сфӕлдыстадон къорд дӕр ацӕудзӕнис, цы дзы домынц, уый фӕдыл. Кӕд сӕ мӕнӕ комеди хъӕуы, уӕд сын мӕнӕ комеди. Кӕд сӕ мӕнӕ цавӕрдӕр ӕндӕр худӕг хабар хъӕуы, уӕд та сын мӕнӕ уыцы худӕг хабар. Сӕхи та уыцы сфӕлдыстадон къордӕн фӕнды мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕцӕг спектакльмӕ, ӕцӕг пьесӕмӕ бавналын, ӕмӕ сын уыцы фадат нӕй, уымӕн ме куы сывӕрой, уӕд ӕй кӕмӕн равдисой, уый нӕ уыдзӕн. Сывӕрдзысты йӕ, фехъусын кӕндзысты адӕмӕн ӕмӕ сӕм ӕрбацӕудзӕни дыууӕ, ӕртӕ, цыппар адӕймаджы. Махмӕ уӕхӕн гъуддаг нӕййе, махӕн уомӕй тӕссаг нӕй. Мах, махмӕ самодеятельный артисттӕн, самодеятельный театр ӕнцӕ. Маша цӕугӕ ба мӕнӕ хенур ку кӕсайтӕ, мӕнӕ нӕ фӕстаг постановкӕмӕ премьерный показ-тӕмӕ. Удта дӕр ке равдистан райони медӕги дӕр, иннӕ гъӕути дӕр. Я очень свободный бунат некӕми иссерджайтӕ. Залта, зал, кӕми выступать кӕнӕн, еуемӕ залта адтӕнцӕ битком забиты. Идзаг, лӕугӕ дӕр ма кодтонцӕ. Цал бунати? Махмӕ ӕхсӕзсӕдӕ бунатемӕй двореччи фулдӕр. Ну, иннӕ клубти ба кӕми дууӕсӕди, дууӕсӕди мардӕг, сӕдӕ мардӕг еуӕхӕн клубтӕ. Гъӕуай зависит кӕнуй чуавӕр гъӕуи цӕбӕрци население. Я ну мӕнӕ Саричок дом культуры скодтонцӕ нӕуӕг, е уодзӕй сӕдӕ бунати хӕццӕ. Фал мӕнӕ кӕчи гъуддаг полдзорӕн. Ея зын фарстайы хъӕбӕр зын фарста. Цӕмӕ? Уой туххӕн ӕма гъӕуама раст зӕгъис, мах кӕбӕл косӕн ма мах чи косӕн, уони мах адӕни туххӕй кӕнӕн, цӕмӕй сӕмӕ адӕн кӕсонцӕ, ма сӕмӕ адӕнӕн интересно уа, уой туххӕй. Фал айдагъ ечи линибӕл ку рахуӕцӕн ма мӕнӕ айдагъӕбӕл, уӕд исони бон кӕми уоджан, кӕми равзурджан, е нин бӕрӕг нӕй. Е нин бӕрӕг нӕй. Косун гъӕуй комедибӕл дӕр, драмабӕл дӕр, алли жанрбӕл дӕр. Я имею кӕд дзубанди театрбӕл цӕуй, вот цӕмӕ, уой туххӕн ӕма цӕмӕй айдагъ еуӕрдӕмӕ ма цӕуа гъуддаг, гъӕуама мах на зритель, на сувӕллон дӕр ахур кӕнӕн мӕнкъӕййӕй, цӕмӕй на зритель сагъӕс кӕна, сагъӕс ка айдагъ ходгӕ ма кӕна, фал цӕбӕлдӕр режиссер ку ниввӕруй пьеса сценӕбӕл, уӕд имӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ниввӕруй. Образтӕ сӕ актертӕ уой туххӕй скӕнун цӕмӕдӕрти гӕсгӕ, чидӕр фадӕттӕ сфӕууй. Нӕ фаг кӕны ӕвӕццӕгӕн ӕхца. Куыд сӕ къух куыд амоны, афтӕ архайынц, ӕмӕ тынг дзӕбӕх у. Адӕм сӕм фылдӕр куы цӕуид, хуыздӕр ӕрыгӕттӕ, ӕрыгӕттӕ. Адӕмы ӕрбангом кӕнын хъӕуы, цӕмӕй цӕуой концерттӕм, театртӕм, ӕргътӕ фӕкъаддӕр хъӕуы. Уымӕн ма адӕмӕн ныртӕккӕ тынг зын цӕрӕн у. Техникон гӕрзтӕ рухс ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕкӕсын телевизормӕ мӕ архайын ныртӕккӕ, куыд фӕзӕгъынц, возрождают, да, вот это народное творчество. Хорз у, зарын дӕр хорз у, фӕлӕ кусын хъӕуы, кусын. Анатолий Хетӕг афтӕ загъта, ӕрдӕбон йӕхӕдӕг дӕр, ома, дам, хъыгагӕн, фылдӕр агурынц адӕм ӕнцон хъуыды кӕнын кӕуыл у, ахӕм уацмыстӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ уый цӕимӕ баст у? Ӕмӕ дарддӕр дӕр хъуыддаг афтӕ куы ахуысса, уӕд цӕмӕ ӕрцӕудзӕни? Ну, нур цӕхӕн дуйней не гастар зонун, уӕззау уавӕри адӕн ка етӕ ма сӕ сӕр идзагӕй алли гъуддӕгтӕй ма культурон бацӕуд хенур концертмӕ дӕр цӕмӕ ӕрбацӕунцӕ, бауолӕфӕн дженади туххӕй. Е ба еумики бауолӕфунцӕ, сӕ идетӕ сӕ гъудитӕ еумики феронх кӕнунцӕ, хеуӕбӕл архайд цӕуй и гъуддаг ка е. Фӕлӕ та ногӕй раппӕлон мӕнӕ нӕхи проектӕй азармайы, нӕ? Уым цы нӕ къуымӕй нӕм ныффыстой, нӕ ма фылдӕр фыстой фӕсивӕд, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ диссаг, уыцы рагон ирон зарӕг кӕддӕр ма йӕ фехъуыстам, фӕлӕ ныртӕккӕ куыд азӕлыди ӕмӕ йын цы ног цард радтат, уый нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ цӕмӕй фӕсивӕды ӕргом цавӕрдӕр ирон уацмыстӕм раздахӕм, уый тыххӕй сӕ сывӕрын фӕхъӕуы ног хуызы аранжировкӕйы. О, Иосы хъуыддаджы сымах кусут? Кусын куыд нӕ кусын. Мӕнӕ мӕнӕ хетӕ куыд загъта, Иры фарн куы адтӕй, уотӕ куыд фӕууй, мӕнӕ рацудӕй зарӕг, ма зарӕй фӕсте ба фӕрсаг кӕнунцӕ ногоймӕгтӕ дӕр. Мах мӕн баутӕн адтӕй мӕхуӕдӕг инструментбӕл аранжировать скодтон, допустим, мӕнӕ Додой, нӕхе зар, уой мӕхуӕдӕг цагътон. Ракӕс, дзӕгъӕл мӕ ниввагъта, Ой дӕр мӕ аранжировка скодтон, и все это было на жербуе. Адӕймаг раздӕр цы уыди, уыдон куы нӕ зона, уӕд абон йӕ цард дӕр раст нӕ араздзӕн, уый тыххӕй мӕ фыццагдӕр базонын хъӕуы, нӕ фыддӕлтӕм хорздзинӕдтӕ цы уыди, цы сӕм уыди бафӕзминаг. Ӕмӕ уӕд дарддӕр дӕ цард араз, ӕндӕр афтӕ куы кӕнай, ӕмӕ мӕнӕ ӕз дын зондджын, ӕмӕ мӕхӕдӕг алцыдӕр хъуыды кӕндзӕн, мӕхӕдӕг алцыдӕр араздзӕн, уӕд размӕ нӕ уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕхи адӕмуарзоныл чи нымайы, стӕй афтӕ чи зӕгъы, ӕмӕ мӕн фӕнды национ удварны хӕзнатӕ зонын, уый хъуамӕ цӕуа ӕнӕмӕнг чиныгдонмӕ, цӕуа театрмӕ, стӕй мӕнӕ нӕ культурӕйы аивады фӕдыл цы хъуыддӕгтӕ арӕзт фӕцӕуы, уыдон дӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕна. Культурӕйы хӕдзӕртты чи кусы, уыдон сӕхӕдӕг архайгӕ кӕнынц, кусынц, фӕлӕ сӕм адӕмы рдыгӕй фаг ӕргом здӕхт нӕ цӕуы. Ӕмӕ сын иу нӕ фаг кӕны адӕмы уарзондзинад ӕмӕ адӕмы нымайындзинад. Ӕр искуы коллективы хицау куы уаин, уӕд та алы райсом дӕр ӕмбырд кӕнин ӕмӕ зӕгъин, знон цы бакастӕ, цавӕр газет, цавӕр чиныг, стӕй цавӕр киномӕ бакастӕ. Ӕмӕ цы дзуапп радта, уымӕй нӕ аргъ кӕндзынӕн йӕ куыстӕн. Кӕд ӕмӕ цалдӕр азы размӕ гъӕд уыди ӕрмӕст чиныгимӕ кусын, иу фондз-дӕс азы размӕ дӕр ма, уӕд ӕртӕккӕ библиотекӕтӕ хъуамӕ суой культурӕйы, наукӕйы ӕмӕ аивады центртӕ, уый иуырдыгӕй. Иннӕрдыгӕй та уый дӕр сусӕггаг нӕу, ӕртӕккӕ чиныгкӕсӕг йе ргом фылдӕр аздӕхта электронон чингуытӕм. Канд хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ суанг аивадон уацмыс дӕр бакӕсӕн ис хӕдзары. Уый тыххӕй библиотекӕмӕ цӕуын нӕ хъӕуы. Компьютеры руаджы, интернет, дӕ телефоны руаджы бакӕсӕн ис тӕккӕ цыфӕнды уацмыс дӕр. Ирон мыхуыргонд чингуытӕ цӕмӕй интернеты дӕр афтӕ уой, мӕнӕ куыд иннӕ чингуытӕ куыд сты, афтӕ, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ мах раивӕм электронон хуызмӕ. Мӕ ууыл тынг архайӕм. Цалдӕр азы размӕ ба райстам грант. Ӕппӕтуӕрӕсеон программӕ «Культура России» зӕгъгӕ. Грантӕй нӕ бон баци балхӕнын планетарный сканер кӕй хонынц, ахӕм. Мӕ уӕдӕй абонмӕ ахсджиагӕй кусӕм ууыл, цӕмӕй нӕ чингуытӕ раивӕм электронон хуызмӕ. Ис нӕм сайт, ӕмӕ Эросы сайты дӕр ис нӕ чингуытӕй электронон хуызы цы чингуытӕ сты, уыдон нӕ сайты дӕр райсӕн и мӕ сӕ бакӕсӕн и. Ер 2000 чиныджы бӕрц ӕмӕ 2000 газетты бӕрц. Фыццаджыдӕр ирон газеттӕ, фыццаг номертӕй абоны онг, Журнал «Мах дуг», зӕгъӕм, фыццаг номер куы рацыди 1934 азӕй абон онг иууылдӕр «Мах дугтӕ» дӕр сты электронон хуызы. Размӕ цӕун гъӕуй хечи гъуддӕгти дӕр. Осовременивать кӕнун гъӕуй, пьесӕ ку ӕвӕд уой дӕр, бавналӕн ку ракӕнӕн исчи уа, етӕ гӕнгӕнцӕ, гӕнгӕнцӕ. Уыимӕ ма Мединский афтӕ загъта, зӕгъгӕ, уыцы нымӕцон хъуыддӕгтӕ чи уыцы нымӕцон хъуыддӕгтӕй чи нӕ пайда кӕна, уый уомӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр фӕкъахыр уыдзӕн. Ечи гъуддаг дӕр си ес, ечи гъуддаг дӕр си ес. Ма мӕнӕ енур махӕн нӕ гъуддаг, мах районӕн нӕ гъуддаг бӕрӕг ӕй, мӕнӕ нӕмӕ ремонтитӕ ке цӕуй, уомӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр ба кенур иннӕ районти зонун ма цӕмӕ ес цифровой технологи пользоваться кӕнунцӕ, кинотеатртӕ ӕндӕртӕ райста кодтонцӕ, ӕвдесунцӕ кинотӕ. Цай фӕндӕуат, мах къохи дӕр ку бафтуйат, махӕн дӕр нӕ пълӕнтти ес, тухӕн ма е гъӕугӕ гъуддаг ӕй. Мӕнӕ ке фӕххонӕн, небюджетный доходтӕ ке хонунцӕ. Цавӕр инструменттӕ ма уӕ хъӕуид? Народ, эти, народный инструмент. Уруссӕгтӕ дӕр уонтӕ, уруссаг. Баян дӕр цӕуй, цӕмӕннӕ цӕуй. Мӕл чи цӕгъда, уый уыдзӕн? Сахур кӕнджа. Дӕхӕдӕг? Мӕхуӕдӕг дӕр е сахур кӕн. Ома уӕд репертуар дӕр фӕхъӕздыгдӕр уай? Уӕд джаз дӕр уодзӕй, майкӕ дӕр уодзӕй. Федтай, ма культурӕйы управленийы ӕвӕццӕгӕн ууыл кусынц. Цӕбӕл? Цӕмӕй инструменттӕ фӕфылдӕр уой оркестры. Архайӕ ибӕл косӕн. Косӕн ибӕл мадта махӕн нӕ кусти ӕй, ма цӕмӕй размӕ цӕуӕн, ма хуарз нисантӕ уа, ма цӕмӕй ахур кӕнӕн адӕм, ма адӕм концерттӕ Хабар нӕма кӕсӕн. Участвовать кӕнӕн фестивальти, конкурсти. Махӕн нӕ кусти ӕй не Мысам ссарӕн ис уыцы инструменттӕ хетӕг? Ес ами дӕр, ами дӕр ес нуртӕккӕ устур гъуддаг нӕ инструмент иссерун. Главный ӕхцауӕдӕн дӕр ба инструменттӕ ба аллихузи инструменттӕ иссерун арезуй. Ер ода Хетӕг афтӕ дӕ бон куыд зӕгъын у, мӕнӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министр цы фиппаинӕгтӕ рхаста уыцы авд регионмӕ ӕмӕ махмӕ дӕр уыдонимӕ, уыцы фиппаинӕгтӕй раст кӕцытӕ сты ӕмӕ бынтон раст кӕм нӕ разынди? Косун гъӕуй, косун гъӕуй. Нуртӕккӕ ӕцӕгӕйдӕр зин уавӕрӕй, зин уавӕрӕй ма уомӕ гӕсгӕ архайун берӕ гъӕуй, цӕмӕй нӕмӕ результат исти уа, уой туххӕй архайун гъӕуй, косун гъӕуй. Ма нуртӕккӕ мӕнӕ ку кӕсай республики сфера культури куд цӕуй, уомӕ, уӕд си уотӕ зӕгъун не нгъезуй ма мӕнӕ ескӕци регионӕй фӕстаг таран. Мӕнӕ хенур ӕз фӕуун, ӕз ачанз адтӕн цалдӕр фестивалеми. Воронежӕй зӕгъай, Новороссийск, Крым, Ростов, Москва. Маша фӕууй 44 региона. 44. Етӕ дӕр февдесунцӕ сӕ культурӕ, етӕ дӕр февдесунцӕ сӕ зонундзийнӕдтӕ. Машинӕ ескӕмӕй удта мах кӕци регионти фӕууӕн. Хеуони дӕр адӕймаг кӕсгӕ нӕ фӕккӕнуй. Чи си ес? Ма ачи бон, мӕн бон уотӕ зӕгъун нӕй, ма мӕнӕ мах регион иннӕ регионтӕ хсӕн кӕмидӕр фӕстаг байзадӕй, ма нӕмӕ кӕмидӕр чидӕр лӕгъуздӕр ӕй. Ӕз уотӕ нӕ зӕгъун. Нӕ зӕгъун. Кӕд ӕй ардӕм ӕрласын хъӕуы Мединскиймӕ Ӕрӕфы районмӕ аласынмӕ йӕхи цӕстӕй фенӕм, Уомӕй дӕр нӕ фӕттӕрсӕн. Ӕрбацӕуӕт. Бацӕуӕт. Цы йын равдисат, уый ис. Ес нӕмӕ чи бавдесӕн, та ма еума гъуддаг дӕр. Коллективтӕ ку уа, уӕд уони гъӕуй ласун, обязательно сӕ ескумӕ лас. Дууӕ вопроси. Кенӕ чи равдесунцӕ, уӕхӕн цӕмӕн ӕй? Чи равдесунцӕ, нӕ ӕнгъезуй ӕвдесун. Кенӕ ба нӕ косунцӕ. Ӕндӕр ба коллектив ку аудта, уой ба ескумӕ ласун, айдагъ Осетийна. Хетӕг нӕ телекомпанийы эфиры уыдис ахӕм программӕ «Бӕрцытӕ», зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы дзырдтам спортыл. Ӕмӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд мын иу адӕймаг кӕддӕр афтӕ загъта, спортмӕ бар чи дары, ахӕм адӕймаг. Ома, дам, Цӕмӕ хъӕуынц уыцы ерыстӕ, фӕлтау тренировкӕты уӕнт спортсментӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕз йемӕ не сразы дӕн, зӕгъын, уӕд тренировкӕтӕн дӕр сӕ пайда цы у, ерыстӕм куы нӕ цӕуой. Ерыстӕм куы нӕ цӕуа, чи не цӕуа, ами дӕр еуотӕй, ами дӕр уотӕй. Занимацион коллектив ма кафдзӕй, кафдзӕй, зардзӕй, зардзӕй, спектакльтӕ ивӕрдзӕн. Фал сӕвдесгӕ ку некӕмӕн кӕнай. Дӕхе кӕмӕн равдесай, уӕхӕн дӕмӕ дӕхуӕдӕг дӕр искӕмӕ гъӕуама бакӕсай. Иннӕ адӕни кустмӕ дӕр, иннӕ горӕдтӕ дӕр, иннӕ регионтӕ дӕр. Уонӕн дӕр дӕхе куст равдесӕ, ет чи косунцӕ, уой дӕр иннӕ мӕхе уӕд опыт удта кустдӕр размӕ хуӕздӕр Ӕмӕ нӕ уый фаг цӕут дӕр иннӕ регионтӕм. Фӕндид ма уӕ фылдӕр архайын иннӕ иннӕтимӕ уаивад равдисын фаг фӕцӕуы? Иравский райони мӕн бон уотӕ зӕгъун нӕй, ма мӕнгӕй цӕуӕн. Мах мах махе уотӕ зӕгъун. Хӕдзары нӕ бадынц. Махӕн уотӕ зӕгъӕн нӕй. Вот цуппар мӕйемӕ цуппар мӕйемӕ адтан фондз рауӕнеми за пределами республики выезде. Районы культурӕйы ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы ма бакӕнын хъӕуы, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ уыныс ды куыд культурӕйы кусӕг, афтӕ? Геолог къуылымпы дӕр сӕ нӕййы. Косово ӕндӕр ничи. Хорз, Юра, уӕд заманай хорз ныхӕстыл фесты сӕ ныхас. Цы сасирты равзӕрстой, уыдон дӕумӕ гӕсгӕ раст ӕвзӕрст ӕрцыдысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ дӕр хъуамӕ цыма лыстӕг сасиртӕ равзӕрстаиккой, афтӕ мӕм фӕкасти. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Уӕ хъуыдытӕ нын кӕй раргом кодтат, уӕ фӕндтӕ, уӕ фӕндтӕ бирӕ сты, уый бамбӕрстам. Мӕ къухы бафтӕнт. Хуыцауи саразот сумахӕй дӕр, кенӕ байагурдтайтӕ. Арфӕ кӕнӕн. На райони культурӕн кӕд фембӕлд есте спайда уодзӕй айдагъ райони культурӕн дӕр, уӕд уой еугемӕ Хуцауи саразо. Скӕнӕм уыдоны хатдзӕгтӕ, Юра? Нӕмӕнг, нӕмӕнг. Цӕмӕй адӕм культурӕйы ардзӕстытӕм раздӕрау цӕуын райдайой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы сцымыдис кӕнын. Разы стӕм, абон уыцы хъуыддаг зындӕр бакӕнӕн у, уымӕн ӕмӕ Мӕнӕ ацы ранӕй хабӕрттӕ, Людӕ, сӕхӕдӕг цӕстыты размӕ гӕппытӕ кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр ӕцӕг ӕмӕ удыгас аивад уым нӕ фендзынӕ. Уӕвгӕ, дыккаг фарста та ма у, аивад фенӕн кӕм ис, уым йӕ равдисынӕн ӕппӕтӕй дӕр ифтонггонд сты? Аслам ӕмӕ уӕлӕнгай аивадыл разы ма кӕнут. Агурут, ӕцӕгӕйдӕр уӕ хъуыды кӕныныл чи бафтаудзӕн, ахӕм спектакльтӕ, музыкӕ ӕмӕ зарджытӕ. Агурут, ногдзинад кӕм ис, ахӕм уацмыстӕ, ӕмӕ нӕ уӕд культурон бынӕттӕм цӕуынӕй ничи амбулдзӕн. Иннӕ хатт нӕ сасир цы бауарзын, уый дӕр та фендзыстӕм дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Хорзӕй баззайут. Амондджын ут!